Таштып аймаанда, Мылтых ӱлӱкӱнде суға кірҷең ӧнетін тилті Таштып аалда ла полар. Пасха аал чӧптері пу нандырығлығ тоғысха чапсынарға тідінмеділер. Хайди зе, кізілер сомҷаң орын хорғыс чох синнерге килістіре поларға кирек. Ағаа хоза асхынах нимес кӱс паза хорадығлар кирексіпче. Пу орында пустың халыны 90 сантиметр, суғның тирии 1 метр 60 сантиметр. Мылтых ӱлӱкӱнде пу тилтіде суға Таштыптағылар ла кірбес, пеер ідӧк хости аалларның чуртағҷылары кил парарлар. Че прай ла кізі хазин соохнаң сыныхтирға тимде нимес. Оларға пасхаларын кӧрерге чапсых. Ойнаан кізі кір полбас андар ла ол суғзар. Надо тимненіп аларға. Суғда всё-таки хысхы соох. А тимненмин кірзең, ағырбазар кізі сразу. А мин суға кірбинчем. Чыл сай суға сомчатханнар саны пасхалалча. Анзын кииннің соғынаң палғалыстырарға чарир. Пӱӱл Мылтых хараазында 20-ҷе градус турары кӧрілче. Хайзы орыннарда 28-ке читер. Тимнегліг кізілерге уғаа килістіре оңдайлар. Каждый чыл суға кірчем. Мин сағынчам, ол кізіге ноо ниме пирче, кӱс пирче, хазых пирче. А пу прай наа чыл піс удурлабыстыбыс. Рождество ирт парды. Иргі наа чыл тоже ирт парды. А кізі сом алза, ну, наверное, кізі наа тӧр парча. Ирткен чылларда тилті илееде чоғар, Таштып суғ кизіре салылған тахта хыринда ойылҷаң. Че пылтыр ноябрь айдох ачығ соохтар турыбысхан, суғ тооп пастабысхан. Соонаң пазох чылып парыбысхан. Іди пус нинҷе-нинҷе хадыл аразы хол пол чӧрібіскен. Аннаңар пасха орын табарға киліскен. Че чарытхан суғны алҷаң тилті иргӧк орында иділер. Ағаа кӧп кізі кил парадыр. Ол мағат суғдың ағырчызым, аны изепсім, хайдағ-да мағат полысча. А суға кірбинчем, чірегім ағырча. Иди, мағаттың улуғ ӱлӱкӱні. Хакас Республикада Мылтых ӱлӱкӱнде суға кірҷең 23 орын тимнелче. Прайзы хорғыс чох синнерге килістіре иділче. Кӧп кізі чыылысхан чирде имҷілер, МЧС паза полиция тоғынҷылары хадағда поларлар. Олар кибір иртірілчеткен орында иптіг тудынарға, арағы іспеске паза машиналығ пусха сыхпасха сизіндіріг итчелер.